cha saba sani bali mbwata bonsi pi anayo rumo sani omubepi ubwate tabiembe nago tebiri rero yo Naboko ngeuka hiyo. Ayo kwanyisanire. Malikia okonya gukora gitukiga urokibona mambi urasibinya ebintu mayo sagocha no atuki kumbe abantu bari bagochibahenda barara mu mugaso isiko yani Ngiye kosekera ubuntu. wa kibono subairete ensage Business yawe nyanga. igo bono ento kora bono ngange beseli kora kokorere kasi Ino mabwate bwo. omusyolie namo buteshwa be wa musyolie namo buta tango nto yonerega ngebesega ngokorere kasi so fantastic kishua ibone mi Sini chawo konye. Woni mengi na korre bonyo ne chata ta kini go to no me. Echa squeeze ta ke kombe mbibi ti wono nini wa ti no ni kama buko. Bebe wa nkonye na kwa tekende ba. Koro chima mimi na bako kwa. Na emie kama na kwa nye fikirega. Tigera be bendi ni be sa. Arafika si yao. Nchenya kora to kumya. Wewe kuranye ba kuranye. Serious. Wa hata kakinde serious. Onga ina rende kaki. Iba na bongo kwa. Ai kuranye ba. Sawa. Ya. Na moire mie iga. Ndikora anchara lero. Aye. Nyingi Tenena abubana ngemie yani. Ngemiane. Nkorucio omonto bono gakina nsuna nkarota ande bono ng'ai arwire omwisiko orere akondi nkamoblog anyway rero mbono kari kuvuga tata Masakara na gwake. nakorete Pero kwa bugiti. kare rero natete gutwara gasi nyinge bende we mete ebyo ngozi bonaye mukoboka bona motete Aya. Maite korona ari tiri jiga sine na bwate na ko online. No. Nero ya ndari. Digo bono ngakinga tete aya nigo sine michando getaya ng'akeire simi nabwente kweninja intete nyaro aronde it's urgent call tete ng'ende manyinki Nimechanda. mang'ana na mango mai ndiwo metekera omonto atanya gokorigia ostokire kagokorika gote ng'abwate urgent genda abwente kogotei urgently
nabokora ng'a nimechando chinsa chini Iko na soka sai. Umita asena aro tokwenda kwenda mbona tochikora rumu Ona Gusii ngumetina ande ngaki. tindi kobera mono ndete ng'enda ng'igwekera ataete ng'ira ne sibiti twende kaira bado ikwende story yago nere important sana Ndwali kora kore story igente kirene kama. njerare chideka tindi kwira na 30 minutes tindi kwira na 30 minutes kaira tali arengochi arari nzai gatunguika morore ng'igwekera ataete anya tali gonje motu monje kesibiti to shughulikira ebintu bya maana Lakini njero kwana koragana na tari kintu kya maana mono ndwali kora shughulikira shughuli ya nere kama. ono juanga kera nenda kuinsist tumira nenere yang'enda ng'igwekera atete ng'irane chidaika arari Okay, ni sawa lende. Ona sasa ulikuwa insistiria yenda and then ochebu wangu. tindi kopera mo tindi kopera mo Ngoso kande na inche. Ndio. Bichura chote. maya tindi kopera mo ne chideka nkuike kana kuonchoka na kioro chai Hapo ndio asili ndio anza kirego koruska. bona ebi Okay, tiganya ko kori gasi yone resika ayege ogende okore wangu the noche toende korora shughuli ile twara. Alafu natete ote inya tichi. Munyagiti ali uri gorotari kuibe. Aenderero akore kwire au ya mario gari aye na ndeta era achake ko korete shida ego tachete konyora mario gai munyagiti ali utaigurete igoro ninje nae bete na ndinje thimote inga tari kuigwa era aru kuigura na bakanda kore kwire ndaya sawa okore bwangu rende to tindi kopera data nana kopera Ngai kwanza nyamuzi ana. Oyo ngote yenge to kombora mangana nyamuzi. Ono ngyo wonte, bona kero naboli bo mbara ngerese ya igere ngana. Nyamuzi mso bagenda. Agenda gakurira tebe kwa museke. Yabona squeeze nje ngo seli kero mondo nya tutoromera na pi na maseli. Nanya mapenzi abere te sofa lakini. Na ko boli nyamuzi nga yaga na nso bage. Ingi achikoi. Ose no mwana achikoi. Omwana. Ainzendo kwana. Ochikoi omwana. Ono ngire ndatari konteberi ni. Aya okorora. Arengererio omwana oyo tete imukogende. Ya abantu mbali ko bintu mbiri ko korugo bona muna ayo munyaruka. Ngware kumara nyane likuneni elyesu kumanya. Omwana achikoi tai koirana. Tinda kana igwanda mako kama zenje igende ketanga nitangerese tiko sengo sokali ngagende Kwarengenere biyorengere umwana ina gusanga taho tete umwana narwari Ninyorete omwana narwari lakini bona nyorere ndo soko genda mbuya eto kumusabara ikabuya bona abo asagenda arumba mwanchere au onye ba musere tingi batamwanzira iso umwana kare moyo osena kyako erese nje ngiaji osingia ko erese irachi kokora Koyo mwana waseko chiko kwana chino. Koyo mwana tanu mwana uchu. Ono maito mwana na boyo. Ngenteke tanga ninje bayiboli bali mbama iki. Ono gose igabo cha yo mwana akini ro gose rimwa mentiro mwana ukabere twende tugakona. Mbiri goko rugo. Ndombiri goko rugo pia ono gwatanta ni na ndoje ono komosiri. Mchenje mwana. Ayo mwana. Ononya kwa maitengo ndarenge na kioro mwana na ndo toche tionte byaya gose mbona kwa mbozi nabo tinga te kone nari ko chapaka shora ngate go sincha ko kuranya musi yochi lakini ngente kineke round yande kromo gani ali mino ako soka ko gende mogeni na rumo gwekana terras mabe mogeni na rumo gwekana kromo gani ali nkaya ino go sachire mino ko kwane kera go soka kurunga ko enda nere buya Ono mbara ni omuntu ogereta araiga ninje naye. Nyabeta, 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 Nyabeta,